Jengjaga kelajak lukurong ni bagai khas khajago khak hamjago tai phanrak sak joratui bobagrani kobo bungno nasigi Chubachunan bagai sakthari tongnai jora kolog maramui abahai netrini bisingo khorsa tongo bukhuk okra Manihar Debbarma tabuk bini tui bung baino TWF tabuk sekanglai tonglayo bini presiden bono presiden chongi rejangma olono salbare khalai Chubachu khlai tongo obo haike tabuk tui lomui jora kolongma laima olobo jengjal kelajak lukurok bini mokolok kelayo hinyo Chubachuni yak tebo pholomi tongkho tini South Tripura hangkorni bisingo khobjangnai DERAJAKROKNO lukurokno chamung tai manikhni rok Chubachu khlaimani bahaino mangpli kase pheuka haino hai JULAIBARI constituency ni bising khobjaknai Gagan Muje Parawo thangai aroni chaya sugya derao kelajak lukurokno haino hai Chubachu ya parikha bukhuk okra Manihar Debbarmani Twiphangbai TWF osalo logio tongkha TWF ni advisory board ni chairman Pavitra Bhakti Jamatia tai Sibanjali Debbarmano khobai Mala Debbarma tai Liliriang songno khobai MDC Debojit Tripura tai juda Tripura mathani adong tai adong songrok Chubachu romani olo borok sai khna rakha obahai Chubachu sarkari bakhakte tebo nangmani phiaba sarkarni soksuya yakno supongna bagino bobagrani nasing mungbo Chubachu roino sekangai phaimani ba जों बखायोगो तंगमाया आबोयो बरनो दाति सरकारनि बखाक्ति जे Chubachu ronani tai saya sugyani yakangni bagai diai mongtai sanmung tisaka kebra baskango belaikena hambai din pakte je tapi जों tabu tonggo Twiphang elakarono tinta sornasi kembo जों manibak laijaka kisas petini mairung nukuni jeta sathai samani Tom tonggo mairung logi alu tonggo pias tonggo moso tonggo oba hake जों tabuk sujara saita kem जों naikya tabuk tonggo जों Twiphanggo जों mo jotoni last oro जों kalangnai oro tini 8 family tonggo 8 family apni yagolo जों 23 family no dikha tai kesa jaga 80 family tai kesa jaga 8 family apakai mono bidan sabao जों duita jaga pakha enggak tabuk oro tamhnai mo JULAIBARI bidan sabha kendra kelayo o jagao जों 3ta relief camp ajaga जों bagi tonggo apni bagi belaikena khairok masija belaikena wana masija tin bororok ni khato mai jotna ha boloi kelangka achinta boloi tai no khubo rika bongni babak no borok batta gorung no tongo school no batta ka ba tongthai jaga kore buni nok tongai jaka aba hake bong chathai kore ang obosoi koinamo tomo disaster management jara khai tongnai rok tin prosason rok nor tika kahangkai nayi tini o AMCHAI rogo kita guriwi brok ni management no khai brok khotik sarkarni je man thaino utit man thaino manani unkul tai rinai rok AMCHAI ni naikol nai prosasonik jemon tahsildar kahamkai brok inkori khaitun এরপরে ব্লক নি ভিডিও সাহেব কাহামকা নাইকল ফোন ডিএম এসডিএম ব্লক ন কাহামকা নাইকল না বাদে আংকয় সঠিক যেটা কেন্দ্র সরকার নি হইতে রহর জাকমানি ব্লক ন সুবানানি বাদে আবো কাহামকা জবা জাকমানি ইনকো जों TWF सेंट्रल कमिटि जों जे मानसा जों सुबानानि बायदि फायदे जों दिनि TWF सेंट्रल कमिटि सारा सार कुइंटाल माइरं जों सुबलायखौ ने 28 जों आबो जों सुबलायो जतन जन किचा रिलायो रिबो आसुखन जों जतन नरि फायदा रिबो तबखा गोबां माथन ताइ लुखनि जेता नांगुमानि जाथाय आबो जों कुइचा आबनि बागै जतन ना आं कयना प्रशासनिक रक सঠিকভাবে ইনকোয়ারি কৰি তিন যারা ক্ষতিগ্রস্ত নাই ব্রক গতি মানে ব্রক নক পানি নগদ মানে আপনি কোন ননি বসকাং সালাতা মো বং হে বং সো পুটি দাবলে তিনি বসকাং সালা সুনো ফুলমু তিনি বাগরা সুবাদি করিনো সুবাদি
gacha bete kaisa hamjak lai o hamjak mani bising tino jung tini takuk tang tini bukuk tang tini next generation ko sabuti ro school ma pori tini borok ni hutai chatai juri borok mai ma se ni to ni khnawi no jung tini mai rum dok don kita de lai thum lai tini dikai jung oba ha tini o di mani tini o chuba mani jadi tong nai jung chuba oro ya jung tai ku ni jaga bo thang nai jung thangai bo tong abani sikang bo yang go tini ni jaga ro ko bang jaga tini dable tim no sampai komite tim no kai ri kan dabu tin jung te kaisa tim slice on da tin relay tong tin aba haten no tara tin project effective plus effective tin aro no tin chuba tin chuba ibo tin te abo no tin surung mu sai chuba kra pa chang tin tonggo abo ni bade tin ki pramata ni warrior stock tin dabu ni warrior stock tin je tin langma tong sa chuba i thang na tin chuba ibo bai jeng tini sini DWF loge khai jeng ri tarpore mairong gobangma chathai manai rok tini distribution khai lekha je jaga ko flat ungmani karone gobangma nuk bai thangai tini omohai school rok tongnai rok no jeng kisa samung jeng yapalaika oro tongo gogon chandra para ADC village oro tabuk Julaibari area ni Motirai para o jeng paida jeng tini duita ebong tini kormi je osusto na oro busun thangka oro busun chuba laika to obahai no jeng sara Tripura rajyo go tini south especially belai kheno kato mani karone tin Tripura ni bisma ani wansuk mani motenka joton sil highest khana obona jeng Chubachu khainani bagai ebong tini DWF rogna belai ka hambai obahai tini step lawai borong Chubachu khairo mani bagai तर ताबुक खाना busuk relate ke mo tongai tongko busuk bo jaga bo thai oro tabuk 15 family engka yango tongo 3 family iro 3ta camp tong yango 6ta family ebong urokai prai 40ta family gogon mujao amka pura demission ja nuk rok baijak ebong sung video bai salaika DM bai salaika borok nuk ni ব্যবস্থা kainan bagai first installment koekta borok manka joto man bai aku man nai ni DM bai bukok salaika ang personally